Halò! A bheil fhios agadsa cò th' annamsa? Bheir mi tuairimse no dhà dhut. Bidh mi a' cur orm deise gheal airson m' obair agus bidh clogaid orm. Bidh mi uaireannan a' siubhal ann an rocaid agus is toil leam a bhith a' coiseachd air a' ghealaich. A bheil fhios agadsa dè th' annamsa? 'S e, 's e speuradair a th' annam, ach saoil am bi fios aig Linda ge-tà. Tha an t-àm ann Cò Mi a chluich. Ceart, Linda, faodaidh tusa ceistean a chur orm gus tomhas cò mi. Glè mhath. A' chiad cheist. A bheil aodach sònraichte ort? A bheil aodach sònraichte orm? Tha, tha deise shònraichte orm. 'S dè an dath a th' air do dheise? Deise gheal. 'S am bi thu a' siubhal uair sam bith? Bidh, bidh mi a' siubhal uaireannan. Am bi thu a' siubhal ann an càr? Cha bhi. Ò. Dè seòrsa carbad a bhios tu a' cleachdadh ma-thà? Rocaid. Rocaid? Wow! Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agam cò th' annad, ach ceist eile an toiseach, dè na cur-seachadan a th' agad? Uill, 's toil leam a bhith a' coiseachd air a' ghealaich agus 's toil leam a h-uile rud a tha ceangailte ri fànas. Deise gheal, rocaid, a' coiseachd air a' ghealaich agus fànas. An e speuradair a th' annad? 'S e, 's e speuradair a th' annam.